Governu Estadus Unidus Amérika liuhusi sira-nia embaixada iha Timor-Leste asina akordu ho Governu Timor-Leste liuhusi instituisaun Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH, oferese bolsa estudu ba timoroan sira. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha sala enkontru FDCH nian, sesta-feira, loron 5 fulan Maiu tinan 2023. Diretór Ezekutivu Fundasaun Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH, Cristóvão dos Reis, esplika objetivu husi asina akordu ne'e atu haruka timoroan sira bele bá hala'o estudu iha Estadus Unidus Amérika no Governu Amérika suporta timoroan sira estuda mestradu nian iha universidade sira iha Amérika liuhusi programa bolsa estudu Fulbright. Iha akordu ne'e mós sita kona-ba selu propinas, balun husi FDCH no balun fali husi Estadus Unidus Amérika, parte rua ne'e mak sei fó responsabilidade ba sira ne'ebé bá hala'o estudu iha Estadus Unidus. Asina ne'e para eskola iha Estadus Unidus. No sei balun, sei selu liuhusi FDCH, balun husi Estadus Unidus. Parte rua ne'e hola responsabilidade ba ita-nia ema sira, ita-nia joven sira atu bá kontinua sira-nia estudu iha Estadus Unidus. No planu iha inísiu ne'e na'in-rua. Na'in-rua mak sei arranka ba eskola iha Estadus Unidus. Iha sorin seluk, Tim Johnson, xefe asuntu públiku, reprezentante Embaixada Amérika iha Timor-Leste ne'e afirma, hafoin Timor-Leste hetan independénsia totál, timoroan ne'ebé hetan ona bolsa estudu ne'e hamutuk 900 resin, espera númeru ne'e sei aumenta tan ba futuru. Government of Timor-Leste to identify where we can work together to increase the number of students who are going. Ha'u serteza atu temi montante osan ne'e hira, maibé importante mak katak aumenta númeru. Aumenta númeru, depois kona-ba orsamentu osan ne'e hira ne'e, depende mós ba universidade, no ema hira mak ita apoia ba ne'ebá. Maibé apoia sira hanesan ne'e, hanesan be, sei adianta. Yang atu halo hamutuk bolsa estudu sira aumenta tan ba númeru. But I would also just emphasize that since independence, we've supported over 600 Timorese students and scholars to pursue higher education and exchange in the United States as well. So we look forward to that growing in the years ahead. Depois nia hakarak aumenta katak desde Timor-Leste independénsia ne'e, totál timoroan ne'ebé hetan bolsa estudu husi Estadus Unidus Amérika hamutuk 600 resin. Mós ita-nia esperansa katak númeru ne'e sei aumenta, sabe, depois mai. Ne'e universidade ne'ebé iha Amérika? The university, where are the university? Well, there are Timorese students who are currently studying across the United States, from Hawaii to Washington, D.C. to Chicago. So they're at all universities around the country. You know, working in partnership with the Human Capital Development Fund and IIE, we'll work to find the best universities for Timorese students to go to the United States to study. Universidade sira iha Estadus Unidus Amérika, husi Hawaii to'o Washington. No daudaun ne'e iha organizasaun naran IIE, iha sira haree iha press release nian. Ne'e mak entaun servisu hamutuk ho FDCH, misa buka universidade sira ne'ebé mak di'ak iha Estadus Unidus, atu timoroan sira bá halo estudu. Aleinde ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi Fundasaun Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH, fó apoiu finanseiru ba programa bolsa estudu ba timoroan ho totál orsamentu hamutuk 150.000. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.